Añára duwá gurúfor dormiyanor mazé agar zodi fáith ódde óile acanak, mani hóronor zaga ói zagói, bagor zaga ói zagói, hátir zaga ói zagói, cíça cíça ói zagói, añára báinol. Ín modot no, ín modot no, zorar nani modot no, Allaró ducmon hóti zagói. Itarattú 20 zon óile utarattú 200, itarattú 50 zon óile utarattú 500. Duwá gurúp, duwá gurúp mila dóile 600-700 foijjonto ór Mog bagir de militari mili mili maijjé de. Mani ki, kena sára age fice deriya, Allar okule, toi tara mani ki faraiyére zai saádde. Lac endilla mani ki, 10-20 zon endilla lac fori táke militari. Lac endilla mani ki, cót cót lac ókkol foijjá, añára báinol, tinor hát banda, uñt gorí baade, beggún mora. Te kuccú armi ókkol héndilla tarar matár uore tíaiyé, tíaiyére kuccú fothó tara vairal goijjé. Toi añárar kuccú báiyain de faiyé, añáre pasinalot mare diyé. Sar, yián hoóde tuñí zoldi vidiyo bano. Aró soiyé, hodún Rohingyar fuain mari féla faiyé, one ekkána gorí ore só, iínor cána mare one hotá hoó. Saidde beca beci báiyain de cis yián hoiyé. Toi añí tokriban 1 gónta, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta baade hálot somodde, hálot beci hótornak hálot. Arkanor hálot onora, añí onoráre agotí fothó gánor cána mare hoói di. Ín fuain ugín zine házar házar kurbani limit sára zedún cíkayot gorán foijjé malikore gore. Hár ekkán jinis malikottú loi. Ehón koume ere buzí no fare de ki? Hode yare serfain ókkole hátiyaror gari gari loire, itaratte hátiyar zorur no, itaratte boro hátiyar. La ilaha illallah. Yián kiliyar onora liki rakó. Agar tuáñr bútore ARSAr muhábbot zora borabor táa de óile, zedún ehón mamala ókkolor, yián buzi ehón. Ibá mamala, ibá kél ibá. Aziya ho macor añára konfius ói táki, honikka aziya báfi no farer. Añí onoráre 3-4 dinor agottú hoiyí de vidiyo ibá mare onorátte diyan táit fare. Min Aung Hlaingor faida sára Min Aung Hlainge ham yián no goríbo. Itar faida asé de yiánolla ite ham yián gorédde. Yián kiliyar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanor perecanir Allah pake kúci loiyóre bodoli dók. Tamam musolmanor Allah subhanahu wa taalar hukum ahkam, Rasul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Ar báiyain ól, onorar hédmotot mare onorar hádem 314 nombor part, ziyánor mare beci dorkari hóbor. Fottí zone part yíanoré saiyún, buzí faijjé dé óile koumoré zimmadari buzíyoré share goríyum. Aziyar hóborot mare mor báiyain ól, onoráre bout kessú hoó zaiyé yar agor part ókkolot. Toi foila cúrur mare añí hóbor hoibar agotí WhatsAppot mare zaga nái de hísafe báiyain de group manage gorón beci muckil, ekzonniya manúic groupot mare manage gorí nofarir añí. Kessú groupot diya za, kessú groupot diya no za. Ei hísafe onorá internationalor hóbor óite Arkanor hóbor foo fán, onoráre añí uggúa video añár dhákotti diyum, video íba mutabik onorá follow goríba. Onorá ere updates dikot diya, chats, calls, nisotti 3 lombor mare updates, updates maijjé motor añár channel. Te channel ore añí bel uggúa urotti nidikor, onorá bel ibare sippo, sibi diyo, sibi diyo motor notification on óiye goi. Te añí ere dikko onorá channel information, unfollow, share, report. Te unfollow mare maille motor iya, tuáñrar hásé endilla iba añí unfollow giyé, follow no gorí iya. Buzó? Te añí endilla dekíyum añár channel Rohingya Islamic Knowledge, te WhatsAppot mare iba sibiyum, follow iba sibile motor añí mane ki join ói gelam goi. Te añátte hóbor saile kengori saiyum, hóbor saile añátte time time updates iba mare sibi zaiyum, sibi zai bade ere zendilla YouTubeot goli sai, hendilla goli ere saiyum mor báiyain ól. Onorá dikor ere member asé de 683 zon. Te zedún video tulam fore añí channel iba mare tuliyum. Te onora fottí zone ibár mazé saiba, YouTube ot zendilla video ókkol onora sai faro, honókkan mane haçi no zaibo goi, time or uore onora sai fariba, sai fariba, ar onorar hañsé group ot mazé aiyé de endilla voice ókkol no aibo, notification ókkol ting ting gore de endilla awas ókkol no aibo, no buzo? Direct onora time or uore zetónot mone hoó etónot guli sai fariba, ekkán ó hañzi no zaibo goi. Te buzi faijjó buli acá gorir. Onora sida zendilla niki Facebook ot mazé onora añár page ore follow goró, héndilla follow goriba de WhatsApp ot mazé. Agar héndilla zodi onora zodi follow goró de óile onorattú ar honó dikkot nái, zendilla añár channel ot mazé asé de viewer 95,000 foijjonto ehón filhal alhamdulillah asé. Héçe bútore Facebook page ot mazé yó alhamdulillah 13,000 foijjonto furar. Beggúnore cúkuriya gorí Allah pakore, yar fore báindor cúkur gorí añí. Héndilla onorattú asan ó fan, muckil no fan, onora WhatsApp ot mazé zibá channel asé, link yián añí description ot mazé diyum, onora link yián sibi, sida group ot foóñsi fariba, channel ibát foóñsi fariba. Ibá zodi onora follow button zibá asé, blue color, asmani rongor, ibá zodi sibi do de óile, onora añí international or hóbor, ar mane ki ground or hóbor, zin eçe dahái no fari, egin group ot mazé, mane ki WhatsApp or channel ot mazé dahá zaibo incállah, onora fottí zone lok faiba. Ar báindottí muckil no fan uwa, asan ó fan, onora añí sirif ar honó rasta nái, edún group samalon muckil óiye attí, ar time to time update don muckil óiye. Hár voice, hár mane ki zoruri update onorare incállah WhatsApp or zibá niki channel asé, híbar link description ot mazé diyum, onora zaiyére link yiánore sibi direct dhuki fariba. Bas onorattú ki gorán foribo? Follow button ore sibi don foribo Facebook or page or nani. Zendilla onorattú zodi saito mone hoó añí ki tulli ki no tulli, onora mane ki odode WhatsApp ot mazé zaiyére zibá maijjottí dormiyan automatic lok faiba Rohingya Islamic Knowledge hoiba ze. Channel yiánor nam odode channel ibát mazé WhatsApp ot mazé hár video añí zeddúr fari eddúr héçe cover goríbolla kucíc gorí incállah, onora ibát mazé juri táiba. Ar mane ki añí group ókkolor mazé hóbora hóbori ar no dhaliyum kiyólla nain gorón muckil ói giyói. Toi añára kuccú hóboror uzu zai aziya. Ehón binna tulotik beci beci báindare takriban 2-3 gónta 4 góntar agu tulotik indugún no are foto ókkol diye, saiddi bek báinde, zedún báinde diye beggúnore cúkuriya zanar añí. Kiyólla báinde duk mehénnot goríyore diye are foto gín. Toi báinde hoiyó no fare, mamala in ki ódde yián. Toi tara faiye, are diye, toi añí mane ki cis inore saiyi. Sai bade inor hákikot hoddúr, in ki, saiddi Rohingya ókkolor báiyain, lac indala mane ki, cót cót lac ókkol foijja mar báiyain ól, zinor hát banda, uñt gorí bade, beggún mora. Te kuccú army ókkol héndala tarar matár uore tíaiyé, tíaiyére kuccú foto tara viral goijjé. Toi añárar kuccú báinde faiye, añáre personal ot mazé diye. Sar, yián hoóde tuñí zoldi video bano. Aró soiye, hodún Rohingyar fuain mari féla báiye. One ekkána goríyore so, inor cánor mazé one hotá hoó. Saiddi beca beci báinde cis yián hoiye. Toi añí takriban 1 gónta, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta bade hálot somodde. Hálot beci hótornak hálot. Arkanor hálot onora, añí onorare agoti foto ganor cánor mazé hoidi, onorare añár dendha gottí ekkán añí foto dahár, ziyán onora añáre diyo. Onora diyo de ze foto, yiánor mazé onora sirif leká sára diyo de, foto ennanor uore ziyán niki likké, aró soiye, Mog bagire diba ze mara baiye de. Toi yián ekkán sarasal jhut. Lekin kiyólla aró soiye Mog bagire dedde yián zendala onora añára mane ki proof no fair, proman no fair, héndala Mog bagiyo aró sotti fuain ókkol receive goredde fuain inore mari féladde yiánor proof yo añára no fair. Duniyan dunu zagat mazé, itarar zagat itara dofon gorí félar, utarar zagat utara dofon gorí félar. Aziya social media r mazé aziya kome mehénnot gorer, macállah, zane dile beggún mehénnot gorer, yián nani lager. Hákikot hone hoddúr mehénnot gorer, hone kiyólla mehénnot gorer, Allah pake beggún hoi fele. Héçe bútore gom gom manúic foijjonto dóka hár ehónor boktot mazé. Onora noile so, sóiyi de golot kengoriyóre onora sini fariba. Gom gom maincór zubanotte hoódde ki sóiyi. Are zai tuñí biccác goriba. Hálot ín dóilla giyói. Toi fotut mazé dahá zadde Rohingyar fuain. Ín beggún Mog bagiye maijjé de. Mog bagiye eddur fol óiye de. Military ne maijjé de gin na, Rohingyaye genocide or case ot mazé, dháli faijje ICC t, ICJ t mazé. Ella proof accíl. Ei Moge aziya etodin maredde Rohingya ókkolore. Cóñço moro proof zin asé, ín na fadde héçe yó zine zanor uore bazi diyóre híndala tará aniyóre der buri ri. Te ettóttor mamala gín zin okkuare mane ki Mog genocide ot mazé okkuare declare ói dibe asan cóbdot mazé. No buzó, Mogor yó asanor sáte Bormar fúañti tula zaibo. Te yíanolla buli ere Moge hono halotot, hono halotot fucá loi farok, bol loi farok, torika loi farok, demak loi farok, ítara hono halotot mare Rohingyare zulum goredde porman ókkol, proof ókkol bilkul baáre aito no dibo. Ziín tuáñra añára fair, iín to zulumor cis no. Hottáran cis faiyí tuáñra añára. Añárar maa bóin ókkolore Romzanor agottí lóti zulum goredde Moge háindi diyore. Hátti proof asé onora táa dóile comment ot hoi aiyó. Hátti proof asé onora táa dóile comment ot hoi aiyó. Proof tará nilto no de dóile proof faiba hontí? Ziín niki zargói de boktot, aiyér de boktot, durottí, hañsottí híndala camera goríyore, ziín tarár voice ot mare video call dedde añárare. Mog aziya tarár fokkótti tará kiyólla tará kamiyabi de aziya. Tará kamiyabi de tará hamore demak loiyóre goré. Demak loi ham goré de ham igín mor báiyainol borabor nicana ó. Hú há goré de ham igín nicana no. Buzó, añárar koum social media r mare gana doiyaye gana diye, nas oiyaye naser, nathake di tará yó ai naser. Aziya mane ki onora halot só koumor, koumor bazar mare koumore koume nilam der. Onorattí kiyólla añára báiyain ókkol baár mikká, añára kuccú hoiyó no fari, bái báiye diyé, añára fúnni, bas yián sóiyi falla, saidde gondha baade ar zon hoódde sar yián golot, saidde arekkán aiccé yián golot, toi mor báiyainol aziya koumor nilam koume hóssar bútore besa kina gorír aziya. Iínor cánor mare fura detail hísabe incállah part yiánor mare añí 314 nombor part yiánor mare fura detail hísabe onorare Allar waste hoiyó. Noya dóile subscribe gorí rakíba. Endilla bála bála hóbor ókkol, sóiyi hóbor ókkol onora fofan. Ehón mor báiyainol, Arkanor uore zulum goredde yián to añára beggúne hoi fari. Kiyólla zulum goredde? Añárar Rohingyar fuain military mare goille de yiánolla. Mane naki no? Ói. Yar agor part ókkolor mare iínor zikir gorí félaiyi. Aziyar part yián alok bafe hoiyum de onorare. Part yián hoibar agotte onorare ekkán cis añí hoi di, kuccú RSO r fuaindor añí community r mare ekkán post share goijjílam, duiyán post share goijjí. Ekkán post ot mare ARSA r fuaindor mujahidinor photo diyore kuccú leká dhakotti di. RSO ye hondilla goríyore camping goredde, zulum goredde, iínor cánor mare ziyán leká asé. Toi dusára ziyán niki añí tuillí, RSO r kuccú fuain loiyore tarár tolotte kuccú mane ki leká loi. Toi kuccú báinde sini no fare, itarar photo kiyólla tuilló. Mor báiyainol, clear ere leká asé, leká gín harar loiyore mil há, yián sinibilla buriyore tarár photo dom boijjé de. Godaháliya huwa fua dóijje de tará RSO ye Mog bagire dibilla, yiánor cánor mare likí de hotá. Toi mor báiyainol, onorare añí aziya sirif clear goríyum, añí zedúkun niki community r mare post ókkol goríyum, héçe bútore hone crime gorer, hone zulum gorer, iínor cánor mare zeddúr fare eddúr English or mare añí onorare post share goríyum. Onora photo ziyán loiyore añáttu dom fore, hítarar cánor mare post igín. Yián onorattú kiyal rakón foribó. No buzó? Aziyar dinor mare ARSA ye hókor uore ham gorer buli ARSA r fokkottí añí yó awaz tuli de Allar waste. Kiyólla tarare muhábbot lage, tarar bútore Allah pakor hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika asé. Yiánolla muhábbot gorí de Allar waste. Agar zodi oinno báiyain RSO r fuain ókkol asé, RSO r mane ki bála bála zodi táa dóile, tará yó zodi koumor mofadolla zodi ar ARSA ye goredde endilla ham tará yó goríto, tarar fokkottú añára awaz tulitam. Kiyólla koumor bazaror mare beggúnor uore mane ki hók, beggúne koumor bazarot ai faribó, lekin ziba sóiyir uore koumor bazarot mare ham gore, ibattí añárattú ki gorán foribó? Ibar fokkottú sát don foribó. Ehón ARSA jomat ibar bútore zin fazar, iyan añárar malikor mane ki hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, yíanolla añára jomat ibare muhábbot gorí di, jomat ibar fokkottú awaz tuli. Agar tuáñra yó zodi tarar nani zodi kuccú zodi ham gorí dohó, tuáñrar sáte añára awaz tuli, fura koume awaz tuli. Kiyólla duniyat mare hók ganore honikka fosón no gore, lekin fosón no gore dóileyó Mog gan gorán fore. Na hók ganore fosón gore, lekin der fan netike, hótom ói zagói. Toi mor hozorot ól, ziyán niki añí onorare post ekkán iyót show goríyum, post yíanot mare onora dikór, báiyainde añáre diyé de, ze báiyainde diyé tará dekíle mottor hoi faribó post yíanore. Toi post yíanot mare clear. RSO r fuainde Mog bagire 80 zon foijjonto fuain, yáto 50 zon foijjonto fuain diyé. Toi yían, lekin RSO ye fuain hotonot ail ói zargói, te nize hoi no fare. Hon bollokottú loi zargói, bollokor mazi yó hoi no fare. Hotonot mare Mog bagire foóñsa der, Foóñsai diyé de íte nize hoi no fare. Te keéngoríyore iín Rohingyar fuain óibo? Aró sei zodi lukaiyóre zodi war crime gorí fare dóile, aró sóre ham gorá diyé de Mog bagíte, itattú boro 10 guna gorí no faribó lukaiyóre? Buzá no zar. Sindala tarár proof aij foijjonto onora añára no fai. Sindala mane ki? Añárar proof tarátte fan no fore. Aijja tarátte boitan no fore. Aijja añáratte tarár hañsé añárar proof faibálla boitan fore. Tará mehénnot sára faida hásil gore. Keéngorí? Komor bazar ammare dunú jomat asé. Uggúaye music diye, uggúaye nacer. To buzó? Te hár woktot mare hoi kom añárar gua beci obuz. Tuñí ziyán hoiba, yían biccác goríba. Ítallai añárar nani báiyain dóka beca beci hái. Ar ei dun cis, tuñí somo hoçé gin, sóiyi ne golotoré takid goríballai. Ói falla, báiyain de diyé falla, onorar hañsé fon. Bas, group ibá tuba share gorer, ibá tuba share gorer, share gorat asé. Lekin hakikot gán honikka no sini. Ainné de ibáye, zibáye cúrut mara ainné, ibáre zodi fulle cúrut fusár gorítan, toi hakikot gánoré sini faitan. Lekin ibáye no sine dóile, cis yíanoré share gorí faida ki? Cis yíanor mare faida ki? Toi mor báiyain ól, ehón futu yíanor cáne mare añí hotá hoiyúm de, ziín niki tará honókkan proof añáráre loito no dibó, añára no faiyúm. Héllai Híndala fuain, Rohingyar fuain ókkol tará fali raikké Mog bagi. Ya RSO r fuain ókkol yó Híndala fulic óite, department óite, kemon mare mazi óite, beggúnoré fali raikké. Ítallai tará hár woktot mare tará kamiyabi ói farer. Kamiyabi mane ki? Borbadir kamiyabi re duniyabir. Yían to sadaron na duniya yían. Yían to furai zaibo de duniya, fani ói zaibo de duniya. Uán to furani aherot. Te lekin tará kamiyabi duniyabir etobare. Kiyólla tará ham gorédde, onora añárar nani uzor di no, damak edde holome. Tui noóile zaiyóre fusár goró, fucálaye fucálaré muhábbot goré de. Lekin business partner, business or ente rishtadar. Lekin hétonor mare fucálaye fucálar yían takid no goríbo de, íte fucála keéngorí boinné, tar background ki? Na, sirif ítar fucáre liza goríbo. Ítar zedún aif asé, ínoré fara félaibo. Ítallai aziya golot maincór sát hone der, dolot wala maincé. Golot maincór sát hone der, dolot walaye. Kiyólla? Sirif dolotor nicá. Utar hakikot sinileyó hamoc. Kiyólla? Faida tulam. Ín onoráre buzíbilla siyon hotá igín onoráre zanai didi. Uggúa goribor sát, uggúa elómdar, yáto fucála dibo né? Bilkúl no dibo. Ehón aziya halot e halot. Ar báiyain ól, foto ziyán niki RSO ye maijjé hoór, ín beggún bokwas, ín RSO ye maribilla RSO r bútore er capacity nai, lekin RSO ye mari faribó, kemor bútore mari faribó. Lekin RSO ye hínte táki manúic di faribó, lekin RSO re yó ehónor woktot mare Mog bagiye odode faiyé dóile mari félaibo. Ekbar no, bout bar maijjé RSO r fuaindóre Mog bagiye. Ehón foto ziyán niki aiccé, yían óilde mor báiyain ól, foto yían hósusan aññí onoráre yían mare foto yían di, onorá foto yían só, ó báiyain ól, te onorá buzí faribá foto yíanor hákikot hoddúr de yían. Te foto yían óilde mor báiyain ól, hósusan yían mare, to Nodari Daing hoódde zaga yíanor. Ziín niki onorá sainik ókkol dikór, ín óilde hátiyaror PDF party. Bormar Min Aung Hlaing or kessú 20 zon foijjonto dóriyoré ítararé onorá ókkole mari félaiye de. Te yían añárar Arkanor Rohingyar fuain no ín. Ín beggún military ókkol, ziínoré tholerer fuain ókkoloré dóri mari félaiye de. Te ítallai écok cis yían durer, bicí durer, gurufe gurufe. Te yían clear ói giyé, onorá buzí faijjó, yían sarasol misá hotá. Rohingyar lac hodún, Rohingya hozon dóijje, Rohingya hatti hári loi zaigói, hon hoçé, hísab udda nai. Kiyólla? Ítara zibá niki war crime goré ducmone, agori toiyari gorí goré de. Ítara mari baade añára guzori di. Maribar agote añára no guzori, maribar agote añára no báfi, yíanolla azi añára fis fori zaigói, ítara goríyoré zaigói fare. Onorá buzó. RSO yó, Mog bagi yó. Lekin, yían 100 ammar 110 sóiyi, RSO ye deal goijjé de yían Mog bagi loi. Añára turáre fuain diyum, fuain igín, turá añáráre fuain igínor bodola ammare yían yían dibi. Óite fare gas, óite fare guru, óite fare yaba, óite fare dollar. To buzó? Uggúa RSO r member e hoódde ki? Hoódde no. Aró 4,5 házar foijjonto asé hoór. Manúic íba laikká manúic noó de, íbar hotá onoráre fúnon, íba ei laikká manúic noó. Kiyólla ei laikká manúic óito RSOr ze tarif gín goijjé, agar ei tarifor kuccú zodi hákikot añí faitam, manúic íbar bois gán onoráre fúnaitam. Onorár thaim bati zaibo, íbar hotá fúnai dile. Tarfore añí buzai di íbar hotáre. Íbar kúlasa hotá ki? Íba hoódde ki, RSO hoódde íbar faitar 8000 foijjonto kemot mara asé. Hoçé asé de? Kemot, sóiyi fúnor. Zedún fuain ókkol dórer, muhájer kemot mare. Ín beggún sarasar toumot lagadde. Honíkkar fuaindóre nodórer. Zin niki iya RSOr fuain ókkol asé, ítarare tuwai tuwaiyére dóredde, hítara dárgoi, ítara kúciye zaito nosár. Yíanollá ehónor boktot mare zalim loi fait goran forer, yíanollá tarare tuwan forer. Ze manúic óiye hotá yían hoiyé, ze gurufot hoiyé, Fasinal ammar arek bois yían diyé de hísabe. Íte boro bolot hoódde íte. Ze hoór te boro bolot. Aziya difa goran foitto de hoçé. Maa boinore zulum, Bangladecor mare duizon na mar hádde. Óre 2000 mar hár Arkanor zobinot. 8000 fous. 8000 fous tuáñrar RSOr fuain. Kiyólla? Kotala kotoli gora billai, bormaci gora billai, zulum gora billai raikkódde Bangladecot. Hoó sai? Tuáñrar fuain tuar hoór. Accá, tuáñrar fuaindóre tuáñra ehón elan goríyore tuáñrar fúañti nazar hoódde óile, te tuáñrar bútore hákikot nái de noni? Arekkán hotá ló tuáñra. Tuáñra hotá íba zodi estemal nogoródde óile, tuáñra fuain keéngorí dóribi? Ar báinol, zedún fuaindór fothó ókkol añáre diyé, gura gura fuain, 15 bosóijja, 16 bosór, 17 bosóijja fuain. Aziya fúañtot mare, aññí nofarer, lis dhali di félaiye. Íte dái goi, uite dái goi, dái goi de maincór lis di félaiye. Mojburan. Ar báinol. Te íte ki hoór? Hóde, añárar manúic añára tuwaiddi, añárar maincóre añára zalimor mukabela mare fait goríbolla direddi. Ar tor faisala hoindala faisala, tor dicmon ehón filhal mare dibo hoón? Mediterranean mok, tor maa boin ókkolore. Ar tui zodi 8000 fous inti zodi agar zodi ebbere homgán ehónor boktot mare estemal nogoródde óile, ar tor guruf íba kiyólla, tor dol íba kiyólla, RSOr nam besi billai, RSOr nam daháiyore foicá hamai billai koumottí. Hoó sai? Kiyólla tui ei laikká manúic noó de hísabe tor bois aññí nofúnaiddi. Ar kuccú maincé hoódde ki? Hóde noó. Maincé propaganda féladde. RSO ye fuain dóri félar. Ei, tui hodin luka faribi saccai, saccai hóde yián hámaka aibó. Manúic noó de yiánore ói buri nohó. Misá kur ókkole hóde ri noó de yián ói buri re. Hásá kur ókkole hoibó né? Te aziya ezzon no, fottí zon zonor mukót mare tuáñra fuain dóri dóri loizar goi de, fuain ókkolor ehón kemot tákon muckil ói giyé goi. Héndilla mane ki Bangladecor uggwá department aiyóre hóde ki, añárar hañsé na honó dol tái nofaribó, na RSO, na ARSA. Asól mare taré thiañ dahái baade, te foijjonto dol uthi giyé goi. Ar báinol, ehón zará niki thiañre, nauzubillah, Hóda maner, inor hácor tarikore saá tuáñra, ki goijjé Allah taala. Ítallai hodún hodún cis. Kokolinga ye koumore buzái dito hoór. Kokolinga hóde koumore buzái do, maincé añár fokkottí propaganda féladde. Ar báinol, ze koumore marat asé, íte koumore honodin basaibó de yián onorattú biccác lage né? Aññí to bilkul nobuzír, Allah de. Ítallai mor báinol, aññí añár koumore hoito saidde ehónor boktot. Ar kuccú ARSA fuain, gurufe gurufe, beggúne han kúliyore fúno. Zin niki ARSA fuain asé, tarár hodún tortib asé, rol asé. ARSA fuar hákikot, ARSA, fake ARSA hákikot. Hoggúa fuain, kuccú kuccú maincé mounti gorér ARSA re, yalla. ARSA aái baade hoggúa guli fúçai dahá, mok dagoi. Tarfore tarare hána di dahá, hána há, faijja ókkole hána de. Ó, intu añára kowal goré. Uniform same ARSA r. Zendilla niki ARSA r fuainde ABPN or uniform finne, héndilla mane ki Mog bagir uniform finne. Onora deikkó halotor uore. Ódode húbahu mamala yián. Mor báinol, ítara ki goijjé? ARSA r fuain ókkol, óde añára tuáñrar fokkottí. Fake ARSA edde original ARSA yián onora aziya zani lo. ARSA r original zin asé, iín edde beiman ARSA zin asé, iínor dormiyanot ziyán koumor nozoriyat mare confuse ói táke, yián clear ói táke. Keéngorí? Ítara hoggúa guli fúra, Ek farat mara aiyé, aiyé mottor ki goré? Mane itarar dilor mare guli zagói, itaratte hána fina háite baze zagói. In hakikot, ei ARSA ducmon. In beggún banawoti. In beggún in añí onorare next mumikka zaire buzai daháiyum, mamala gin. Toi tara zagói, Mog bagi gole gai, goli bade manúic ókkolore zobordosti dóriyore, itarar andar mare kobza gori fela, zaga inor mare mari blast gori di. Toi itara 2-3 din baze hoi fare in ARSA r fuain one no. Kiyólla? Har mainde diye ARSA r mare fuain. Okulor maindor fuain de no de Bangladecor ekule, gerame zin asé Rohingya ókkol. Okulor zin sahara loiye ine no de. Arkanor zobinor mainde fuain di. Tara sine harkal loi. ARSA r bútore foilla cúrut mare tarar amol fañs ottó nomazi on foribo. Lorai cúru óiye, nomaz zargói. Yáto tin zon, yáto sair zon, yáto fañs zon. Ekzone ki goribo? Gan solaibo. Baki gin one by one nomaz adai goribo. Yián tarar kanunor bútore ekkán Allah pakor hukum. ARSA r fuain fañs ottó nomaz sára honodin ARSA r fua ói no fare. In talim hone diye? Tarar muhaddisin, tarar muhaddis sahab, tarar amir. Ar in Allah pak loi wada hát goijje, Allah pakor kalam loi. Ar bainal. Yar fore itarar dusra sefat, tahajjud guzar on foribo. ARSA r fuain fañs ottó nomaz ek lombor mare, hono halotot mare, ducmon maredde halotot yó eri no dibo. Dui lombor, ARSA r fuain tahajjudore eri no dibo. Tin lombor, ARSA r fuain amiror hono ekkán helaf no goribo. Ar ARSA r fuain hono kiyore zobordosti duk no dibo. Buza zadde itara fara ókkolot goli, añárar ARSA r fuain uniform finne de hísabe, faijje yod gori no fare, o in noiya, oinno ganor group or óit fare. Hodune fucá hamar, hodune ground or bútore ARSA re target banar. Mar bainal. Gotá háliye uggwá bái, mane ki uggwá báire tomot lage nam no dóri nai. Lekin ze ham goribo, ite honodin gal no maribo. Ze ham no goribo, ite boro boro gal maribo. De de ite honodin diye buri no hoibo. No de de ite diye buri hoibo. Thanda aguti gorom ói zaibo, deci aguti gorom no. Mar bainal. ARSA r fuain ine, tarar bútore fañs time nomaz, per days, tahajjud, tilawat, amiror itaat, ei ciz gin zodi zar bútore táke, amiror itaat goli giyé dóile manúic ibar bútore ar ki lage? Allah pakor hukum har halotot. Tahajjud guzar óile onora bafo. Inde Romzanor mare ek matta kismote try gori dóile fari diriya. Aijja endilla fuain de kengori farat goliyore manúic maribo onora hoó. Aijja kuccu kuccu faijja ókkole hoór itara zoriya borbad ói zargói de. Onora golot buijjó. ARSA r sefatot mare, ARSA r kanunot mare, yián helaf. Hono ekkán farat mare goli attack goron. Aijja itara saito hodún muka faiye. Aijja itara saito bout rohomor fight gori faitto ki no faitto. Lekin har woktot mare tuáñrar bálagan bafe tara. Tara zodi tuáñrar buragan bafito, Allah taala ground ot mare asé de tarar bodduwa ARSA r uore foitto ki no foitto. Zendilla ARSA r uore foijje, aij foijjonto uçí no farer, koumor nozoriyatot mare zutar mesal boni giyói. Zuta har halotot mare hoçé táke de, thengot táke. Tufi hoçé táke har halotot. Matro ARSA r fuain tufi boinne, ARSA r fuain de ki boinne, zuta boinne. Ar bainal. Tarar dilot de damakot mare golot family óiye, yián gom gori onora kuliyore funo hotá yián. Zedún fara ókkolot mare, har farat mare Rohingyar dalal ókkol asé. ARSA re inform goredde, Mog bagire inform goredde. Eddúr mare no, aró military. Ar bainal. Yá buzíyo no honara. Zedún báindor damakot mare confuse ói táke. ARSA ibá uiththé lotik. Allar waste uiththé, koumor hókolla uiththé, dinolla uiththé. Agar ibár bútore walla gorí hoiddí, zara barabor zodi Allar naformani zodi táito, tonzim ibáre aziya fottí kuwot estemal gorónor foreyó furai no fare. To buzá zar ibá hók. Hók de yián clear ibá. Ar bái enol, ehón ziyán confuse ói táke koumor bútore, yián damakottú nila felo. Yar fore onorare hoi dahái. Mog edde military dormiyan añára 2 bosór foijjonto hono mane ki jong no, aman. Acanok en ekkán din aigiyói goi. Ze din añára acanok Rohingya ókkolor kualot ful furi giyói goi. Mor bái enol, faida sára honikka ham goríbo né? Añára buzí dito faida añárar hátiyar de hísabe. Hé, militaryr ki faida ór? Añára to uggwá hátiyar fair ri, tura gori guli loir. Itar ki faida ór? Ar benal. Faida sára hone ki has no gore. Toi 2 bosór foijjonto aman accíl tarar bútore, jong no. Acanak Rohingyar kualor mazé ful furi giyói. Añára ta zodi, ó macállah, Allah taala añárar uzu firi sai no niya. Mar benal. Ehónor halotot kuccu Rohingya thami bammare 2 bosór bazi mac ibar militaryr ganore ze fate loiye tuille, lekin yián mare militaryr ki faida óibo? Koumor faida de luksani to dekki. Koumor fara borbad ói giyói, koum furai giyói goi. Hodún onre mane ki koyid bana félaiye. Ehón foijjonto to mara dóra cúru. To yián mare koumor luksani to ot fai, koumor faida de luksani. Militaryr ki faida? Añí onorare 2-3 dinor agote hoi de video gán onorare yad táibo. Aziya boite boite acanak zehenote de dilor mare uggwá bailire hotá hoi de, zehenor mare Allah taala dali diye. Faida sára hone ki ham no gore to. Acanak zehenor mare ki foijja ati? Militaryr indala ken bála ói giyói goi. Ita acanak Rohingya ókkolor farat aiyóre Rohingya ókkolore sui gori bade tarare gan der. Indala meherban kengori boni gilo goi? Mar benol, añárare genocide goijje de kisot mare hare di de añára? Bormar military one Mogore no hono no. Bormar militaryr nam aiccé de bana. Yar fore kis iyanore bout dhilla gori repatriation loi ukka ikka gori try gori saiye, tar fore yo hata no fare. Hata no fare. Odode kis soler. Lekin iti iba kis iyan hata billai hafiyo more fan, ladiyo no bhange fan. Lekin onora bafo. Ere bútore tarar amir, hondala amir óibo. Tale amirore to Allah taala har ekkán jinis dilor mare dhali dibo. Hók zodi óde óile, agar na hók óde óile zindala cóitane dilor bútore dhali dibo. Aró sói gore de halot ókkol riya. Itar faida ki ór? Agar zodi mouka iban mare Rohingyar fuaindore estemal gori fari, kisgan hoti zaibo goi. Aró sáte sáte kuccu Rohingya ókkol, tar tabbe ókkol asé de inore, ARSA loiyore, mane ki, añára loi milla. Hindala mane ki, in mane bout dhilla propaganda ókkol felaiye, onora dekko. Yián mare buze de hotá ki? Zedukkún jong óiye Arkanor zobinot, har jongot military guli no mari, guli no furai, háli gori di zagoi. Ze Rohingyar fuaindore hátiyar diye, fuain inore muúnti diye. Zedukkún jong óiye, har halotot mare, hone aiyore ga bogara diye, hone aiyore firing goijje. Yallai ARSA zodi sóiyor boktot no aiyé de óile, military felai zargoi de nojuwan in beggún, hono halotot mare tara guli no dóre, ar training sára guli aigiyói goi, mar háibo ki no háibo. Jong iban mare fura sát diye ARSA ye. Sát diye de kengori, nizor ma boin, nizor nojuwan army ókkol, zin gura gura fuain, inore basabilla Allar waste tara har partot mare hissa loiye. Héçe bútore goddar ókkol yo foida óiye, tarfore yo tara porwa no gore. Taimor uore goddar jani yo lo, goddar jani yo boj gore. Zedukkún jong cúru óiye, jong inor mare military ki gore, agori tana háli gori di fela. Kuccu fuain tarar banaiya fuain ókkolore estemal gore, zinore felaiyore zagoi. Ar kuccu kuccu fuainde buzi no fariyore, gurufe gurufe oinno oinno zagat ARSAr fuainde aigiyói goi, gadir bútore goille gai, mal ókkol kobza goijje, edún edún mal loi. Mar bainol, zara niki ecób hotá igin hoór, onora rakkana gori takid goro, onora buzi fariba. ARSAr hélaf, kiyólla? ARSA zedukkún loiye, malikottú magiyore loiye. ARSAre zedukkún modot goijje, kainator badcáye modot goijje. Ziba malikor muhtaj, híba malikor gulamor kengori muhtaj óibo bainol? Lekin ehón onora kengori cín goriba? Mog bagirere hodún Rohingyar fuain, hono mane ki, attu atta sára, militaryr bútore hodún Rohingyar fuain. Hé? Te nam har gorer, cíkayet har gorer? ARSAr. ARSA loi hono baza nai. Lekin ARSAr kuccu kuccu fuain óito fare cumar óiye. Lekin mosús táibo. Lekin tarar amire hoi fare no fare, yián Allah de tara sine. Lekin tarar zodi agar golti goijje de óile goltir saza hámaka faibo. Tara agar sóiyi goijje, sóiyi jaza Allah dibo hámaka. Guruf ibar history boni giyói mar bainol. Tarikot mare bout guruf uçí saiye, history no bone. Ebe history mare first time Rohingyar bútore. Rohingyare Rohingya dhakon, ebe first time Rohingyar tarikot. Taimor uore difa goron, iba Rohingyar first time iba. Taimor uore juwabi juwab don, fattoror juwab, fattor loi. Taimor uore kúla pegam don. Sirif mar bainol uggúa jomat iba. Iba musalsal Allah pake ibare kengori ore modot goijje. Ibar kuwot engori kella bari giyé de. Iba hár loi dosto goijje. La ilaha illallah. Ibaye malikor gulamor muhtaj óibo né naki malikor muhtaj óibo? Lekin házaro hátiyar dit fare. Mokhluke mokhlukore nafa luksan di no fare. Sob kuc fare de illallah. Tuáñr iman zeddúr, heddúr tuáñre emtihan goribo de Allah pake. In fuain ugin zine házar házar kurbani limit sára zedún cikayot goran foijje malikore gore. Hár ekkán jinis malikor tilo. Ehón koume ere buzi no fare de ki? Hode yare ser fuain ókkole hátiyaror gari gari loire, itaratte hátiyar zoruri no, itaratte boro hátiyar. La ilaha illallah. Yián clear onora liki rakó. Agar tuáñr bútore ARSAr muhábbot zara borabor táke de óile, zedún ehón mamala ókkol or, yián buzi ehón. Iba mamala, iba kel iba. Aziya ho macor añára confuse ói táki, honikka aziya báfi no farer. Añí onorare 3-4 dinor agottú hoiyí de video iba mara onoratte diyan táit fare. Min Aung Hlaingor faida sára Min Aung Hlainge ham yián no goribo. Itar faida asé de yián olla ite ham yián goredde. Yián clear. Gom gori amol goijjo. Min Aung Hlaingor faida sára Min Aung Hlainge ham yián no goribo. Ek lombor tar faida ki? Añárar luksanor de faida to foinni. Min Aung Hlaingor faida, tar case háti zaibo goi. Ziyánore bout rohomor try gori saiye, te kamiyabi ói no fare. Min Aung Hlaingor machine, Rohingyar nojowan ókkolore armit mare cumar goron, Moge pressure diyore Rohingyar fuain ókkolore tarai cumar goribo. Dunu mikkatti maribo, Mog farat mare no, Rohingyar farat. Rohingyar fuaindore mumikka dibo, military fissa zaibo goi. Okolotte asé de Rohingyar fuain óite Moge óite maribo, agar Moge zodi Rohingyar fuainde no mare de deke de óile Rohingyar fuain inore Moge mari felaibo, inore Moge mari felaibo. Same mamala iba, zedún mamala or Arkanor zobinor mare mar bainol, hár mamala mare military aste gori zagoi. Rohingyar fuaindore eri de. Toi duwa jamator bútore Mog edde Borma ek mar bainol. Te toi honodin meça noibo, meça honodin te toi noibo, yián clear. Lekin in añárare kala bañtho goredde mar bainol, tas kéladde añárar loi. No buzo? Saf ainar nani clear dahá zar. Ainar nani clear dahá zar, iba mare maredde hon, moredde hon. Mar bainol clear no ni? Ar ki lage sabut? Min Aung Hlainge ek lombor tar faida óiye de ICJ, ICC, inotti tar case hoti zago fan, ziyán olla te bout sal foijjonto mehnot goijje, kamiyabi no. Dui lombor, Mogor fuain, Rohingyar fuain ókkolore hátiyar dóra dibo, Mog ókkolor kún utaribo. Moge ki goribo? Rohingyar fuaindore tarare inti kucci loibo, loi bade dunuware mara dibo. Dunu mikkate Rohingyar fuain fure dibo. Te yar fore te Rohingyar fuain inore basabile ARSA goli aibo. Uta target óiye de ARSA, Min Aung Hlaingor, Mog bagir target óiye ARSA. Clear gori buziyo hotá yián. Mog bagir target óiye ARSA, Min Aung Hlaingor target óiye ARSA. Talla aziya ziba uththé de, Rohingya tarikot edún group uththé, indala tarar hána gúm háram no. Ze tarikot ARSA uththé, e tarikot loi tarar cisin háram ói giyói. Last ot mare no fare option iba, tarar last final option iba try goijje de. Komot gori no fare iba mare. Komor bútore debate gori di fele. Mar bainol. Kiyólla? Ehón onora dikor, kuccu kuccu Mog moijje, lekin military maijje de no. Kuccu kuccu Mog moijje, military maijje de no, Rohingyar army ókkole tara nizor jan diyore maijje de. Mar bainol. Héçe bútore ekkán cis yián clear, ARSAr fuainde hár halotot mare, zindala fani mare dhufi zar gode uggwá fua, zindala basoi ai zai bas Allar waste, hindala gori ere hár woktot mare, zimmadari buzi loi, uzi lilla Allah Allah gori ere tara nizor youth ókkolore basar hár halotot. Tara nize guli hár, theng báñgi zar goi, citka forer, guli forer. Hár halotot mare tara ki gorer, fight iba mare hissa lor. Aziya biyannar woktot mare hindala, mane ki, Aliyang hodde zaga yián mare ziba ful asé, yián ekkán kúla zaga, Butidongot. Ful ibare Mog bagi ki gori fele, báñgi di fele. Rohingya ókkol táki no fare fan. Kiyólla tara security komzuror zoriya Mog bagi goli ai zai faijje. Mar bainol onora buzi so, farak kánot goli faron hodde in mamuli hotá niki? Net de diyan olla no ni. Kuccu Mog bagi military dóri felaiye, lekin hakikot military hono halotot mare Mogore no dóribo. Dóille odode eri dibo. Toi yián mare odode Rohingyar fara. Butidongot mare sirif as, yián óiye de ahéri fara. Yián zodi kobza gori faijje de óile, unti thana cók Mongdotti Hawar Bilor, e duiyan zodi kobza gori faijje de óile, bas, itarar mission fura ói zaibo. Lekin mar báiyain ól, hálot zin añí buzír, añár zehénot zin forer, ín onorar muúntu rakí di. Sóiyi golot onorar hátot, añár opinion. Ehón mar báiyain ól, Mog bagi aite aite 100-200 foijjonto Aliyongot mare furai giyói. Ar zedún zong goijjé, hár zongot mare military hátiyar fala fala ere zagói. Buzá zar. Ar kuccú fuainde ARSA hoiyóre najayez faida tuler. Tarar mossusi ARSA re furon, Min Aung Hlaing or mossusi ARSA re furon, Mog bagir mossusi ARSA re furon. Lekin ehónor woktot mare ze jomator Allah pake 9 bosór musalsal modot goijjé, ehónor woktot yó tarar bútore 9 bosóror amol yián táa dóile Allah pake ehónor woktot yó modot goríbo. Kiyólla? Baáre ze niki ARSA dawa gorer, ín ARSA no. Filhal moidanot mare kofon loiyóre maredde íba ARSA. Añí tuáñr nani deriya, uba gal maredde ri. Midiyar mare, añára komenot mare, endilla gurufot mare, nohóni ARSAr muhábbot pec no gorí né. Endilla pec goredde ri. Osol ARSA uba ziba niki moidanot mare kofonore fúañti loiyóre fight gore. Íba osol ARSA mar báiyain ól. Aziya mar báiyain ól, ítarar duiyán target Maungdaw, Butidong. Duiyán target olla buli aziya Rohingyar fuaindore hoindala mane ki khel khelai bade estemal goijjé onora asó. Háfiyo more fán, laçiyo no báñge fán. Aziya tarar midiya ókkolor mare onora dekón né tarar cikayot? Tarar honó ekkán jinis dekón né? Tura kuccú tarar family member mare problem ot óile endilla aiyé de. Kuccú thiañ diyóre data loi fare de. Añárar gín kiyólla? Tarare dor no fore, hud bo hud añárar gíne hudda gorí dahái de. Lo. Te lodde rinti. Tara kuccú kuccú cis cupai ere. Odode, cis ín tarar hase foóñsele. Ehón filhal armir fuain ókkolor foto lain dóijje añár hase. Kiyólla beggún mar há maijja. Mar báiyain ól. Íbar mare Min Aung Hlaing or faida, onarare hoi di, dunuwa zaibo goi. Mog loi, military loi, foilla zendilla accíl, héndilla ói zaibo. Tarar mossusi yián, yiánore gura Mogor rastan banon. Mane ki? Fura mane ki Bormar loire mili. Rohingya no tákon. Rohingya gulami zindigi goron. Te agar zodi last mare ziba niki group asé, ARSA, íba jumping maribo, íbar loire fight goribo. Mog bagiyo, armiyo. Tarar mossusi yián. Te mar báiyain ól, Rohingyar fuaindore ze niki hátiyar diye, íba to unlimit hátiyar to no. Íba hóraf óibo de táibo, íba expire óibo de táibo, íba ure nise óibo de táibo, biyolil laibo. Yá to training no de dóile training laibo. Bout mamala mar báiyain ól. Zendilla niki tuñí 12 class no fori bade tuñí elomor hákikot ki siniba? Tuñí direct anda class ot tai 12 class ot zaiyóre 12 class imtihan dile ham óibo né? Yá yó same endilla no ni? Tuáñr zindigittí te tuñí direct zaiyóre uba dóijje dóile ham óibo né? Toi mar báiyain ól, zin niki ehón hala hata ta dhiyañ ókkol niler, ín beggún bokwas, ere bútore kuccú kuccú cis sóiyi, ARSA r fuain. Tara mane ki bái hoçé, tarar zimmadar honnúa, hoddúrot asé, tara nize hoi no fare, tara ere abbar añárare information dibilla time hoçé fadde ere. Hé? Information dibilla time hoçé far, kuccú kuccú zagat mare mamala nor. Tara asé de zagat. Ítara hoódde ín loire, ítara hoiyé de, añára hána háiyum diya. Uite ki hoiyé ga ere? Hána hái duizon mari félai diya. Hotá só. Honti hoçé de ere ho. Te ítalla ítara bilkul net estemal gorí no fare. Tara sirif afosot mare. Endilla mane ki wireless loire estemal gore de tara. Te zong íba aziya takriban 2 mac foijjonto ARSA ye hobor dir ar endilla, ín beggún bokwas. No buzó? Zendilla niki fucá tulé, ei fucá tuler ARSA r nam diyóre. Hé, ar hodune mane ki, no hodiyan óiyo, hoiyo óiba de komor jozba loi kélar. Ó mane gurufot mare lal lal ói giyói goi buais ókkol. Diyat asé. Dicmone, añára buaisi nozoriya dicmone ki gorer, faida tuler. Tara saát diyo yián, yián añára tarare gorí dir. Te mar báiyain ól, onarare añí arekkán hotá akéri woktot mare ARSA r ekkán kalguzari hoi dahái. Time no dórir añí, hotiyar kalguzari diyan. Tuwa mane freedom fighter, fura gurufot mare 19 zoinna guruf. Mane marer, marer de woktot mare tara guli asé de guli furai giyói. Guli furai giyói. Ek pa foijjonto asé de endilla mane ki ek katan accíl de bana. Ekbar zodi dhukai diye dóile furai dile gar nai. Duno zon milaiyóre sirif ek kat accíl de bullet. Bullet duno zone hoódde thík asé, ek kam gorí, ARSA r fuaindor torbiyot. Yián hákikot kalguzari mar báiyain ól. Gom gorí amol goijjó. Uite hoódde thík asé, añí cút gorí, tui nomaz for. Nomaz cúru gorí di félaiye, salatul hajat. Uite marat asé, íba nomaz forat asé. Íba guruf honnúa, 19 zoinna gurufottí dui zon táki giyé de, 17 zon guruf íbattí zaigói. Kiyólla dicmonor íntí takot beci. Bolke dicmonor íntí fura takot loiyóre mare de. Lekin dicmone endilla goríyore firing goijjé de, 17 zon guruf íbattí giyé, dui zon táki giyé, tará hoi no fare. Onora só. Marer, marer, marer. Toi íbattí nomaz foijjé bade, dusra uba hoó de, "Iya tui for, añí dóri." E halotot mare asor foijjonto óiye goi. Acanak awaz, helicopter awaz, endilla firing ókkolor awaz. Dunu zone nomaz foijjé bade, bana ek pa, ek pa, bana ek katan bullet accíl de. 20 óile hoó, 20, 30 óile hoó. Dunu zone Allar nam dóriyore endilla goríyore fire goijjé, endilla gorí fire goijjé, tará hoi no fare, tará hoçé mare de yián, hare mare de yián. Allahu Akbar. Óre ze niki 19, 17 zon zaigói, 19 zonor gurufottí, tarár commander hoó de duwa sáti no aiyé. Zaiyóre tuwaite giyé. Óre maijjé óiye goi. Maijjé óiye, tará taijjé de cóhid óiye goi, tará mane cóhidor bodire tuwaibálla giyé, zaiyóre saá de awaz der. Zaga ziín mare tará missing óiye, zaga ín mare awaz der. Tará de awaz no fúner. Ói tará uñre paháçor uore duni zon, ente tita awaz der. Toi lok faiyé, talukot óiye. Toi duni zonor hátot mare bullet. Toi duni zone hoó de, añára así, safe así, añára kuccú no. Lekin awaz ókkol beci gorí fúinni añára. Beci awaz ókkol fúinni, boro boro hátiyar ókkolor. Mane ki, kena sára age fice deriya, hálor okule, toi tará mane ki faraiyóre zai saá de, lac endilla mane ki, 10 20 zon endilla lac fori táke military. Ar bainol military lac. Aijja military kengori gomi gilo goi Rohingyar nojowan ókkol loi re, endilla ken meherban ói giyé goi Rohingyar loi. Military lac 20 zon foijjonto endilla foijjé. Itará hoó de, añára to itaráre maribálla sirif añáratte ek katan be mana ki accíl de, guli accíl de, bana ek katan. Kintu bana ekbar fire mare to fura zaibo goi. Endilla gorí solaiyé de, endilla gorí solaiyé de, Allahu Akbar, ze dugun maijjé tará hátiyar. Ze katan tará golaiyé, dhukaiyé, ar há durot táki giyé, Allahu Akbar. Ar bana Allah pake taráre kengori modot goijjé só. Kalguzari in Amir sábore tará buzá de, héde gar kecó do ói de gó bái nol. Te maran mare Allah taala taráre ki goijjé? Modot goijjé. E Allah te magoiya kengori Allah, Allar gulamotte kengori magibo? Yián to añí buzí no farir. Añí yó confuse onorar nani. Onorar opinion, onora comment ot mare aró hoiba. Arekkán kalguzari añí onorare hoi dahái. Zehón Mog loiyóre, ARSA r fuain loiyóre amme samme fore. Mane ki onorare añí e kalguzari gínor date kiyólla no hoir. Date hon cúndor no de hísabe, onora buzí loiba. Lekin sóiyi waki, wallahi, in hakikot kalguzari ó bái nol. Buzó? Onorar iman taza óibo, onorar jozba baribo. Hátiyar loiyé, mane ki, Mog bagi amme samme foijjé. Zehón lorai cúru ó, héton mare ekbar no, zeto mottó lorai ó, caye Mog bagi lok, caye mane ki, ARSA r fuain loiyóre, caye military lok. Hár halote mare acanok ze zagat mare hono januar nai, na háti asé, na mane ki bak asé, na mane ki balluk asé, endilla zeto rohomor mouzi januar asé, kuccú no táke. Acanok zodi duwa gurufor dormiyano zodi maramari zodi cúru ó de óile ki ói táke? Allar kudurot mar bái nol, Allar modot só bái nol. Hé, añárar yar agottí muhaddis sábe hoitó de, añára biccác no goittám. In kalguzari in zehón diyaiyé, tarfore beggún buzí faijjé. Ítalla mar bái nol, tuñí iman o mehénnotot mare buzí fariba de dini partore. Tuñí dini partore duniyabi partot mare zodi buzíto só de óile, tuñí nize buzí no fariba, Allah pake tuáñre buzái no dibo. Yián clear. Tará duwa gurufor dormiyano mare agar zodi fight ot dóile acanok, mane horonor zaga ói zagói, bakor zaga ói zagói, hátir zaga ói zagói, cíça cíça ói zagói mar bái nol. In modot no, in modot no, zorar nani modot no, Allaró. Ducmon hóti zagói. Itarattú 20 zon óile utarattú 200, itarattú 50 zon óile utarattú 500. Duwa guruf, duwa guruf mila dóile 600-700 foijjonto ór Mog bagir de military mili mili maijjé de. Onora fúinno, yar agottú kuccú Rohingya ókkol endilla halot mare, mane ki, kemor ikká mar háiye de. Há tottor háti gín insanor kúcot foille ken óibo? Héndilla zagat fight gore de bái, en óile mamuli hotá niki? Hé? Eddur foijjonto de tarar kalguzari mare, eddur foijjonto de asé de ki, tahajjud sára tarar en ekkán din no guzore, hoó de Allahu Akbar, mar bái nol. Inore Allah modot no gore, hare goribo? Hé? Ebbar homgan, Hamasor sokol to teyar goijjé tara. Tara nani gori no failleyo, tarattú to kuwot beci. Mar bái nol. Fán doiya asé. Ítarattú to honikka nai. Ó Allah taala utare modot gore, zare honikka modot no goribo. Allah utare modot goribo, zattú modot zeddúr zorurot. Zattú ki zorurot, yián be Allah taala modot goribo de. Zorurotor boktot. Zeto batta tará loire attack ó, eto batta noile háñti aiyére hurustul gori fela, tarfore ducmon dagoi. Noile ducmon hoti zagoi, noile ducmon mar há, noile ducmon dagoi. Ekbar no, zeto batta mamala, mor báinol. Arekkán kalguzari onorare hoi dai. Héndilla ítara gúmza, gúmza de boktot mare. Lion, bak. Héndilla balluk. Sáti ókkol fara de de. Aiyóre hogái amirore. Hode ere hode Bormiya asé. Baggariya. Tarar amire muhtarame hode, kessú no goris. Tarar muhaddes sábe ki hoór? Hode íba añárare háito aiccé de no. Añárare sondi billa Allah taala diyé de. Allahu Akbar. Yián muhaddes sábor kalguzari. Endilla bak uggúa no, házar házar bak. Tara hána há de boktot, nomaz fore de boktot, aram gore de boktot, boiyóre hádis doros de de boktot, héndilla tilawot gore de boktot, zikir gore de boktot. Uggúa noile duwá, at least añár táke hoddé bak. Allahu Akbar. Mor báinol, zará niki moza ín faiyé, tuñí edde añí AC-r moza, dollaror moza zibá faiyé, ín faraiyére yían ettiyar gorí né. Kele moza ibá añára faiyé duwá. Ítara ziyán moza faiyé jongolor bútore, yían tuñí edde añí no fai. Agar tuñí edde añí moza yían faiyé de yían zodi tarar yían zodi añára faitam, añára aiyé zaitam. Ze ze cisor moza faccé, yían íte goré duwá. Ítalla mor báinol, Allah taala tarare beca beci modot ókkol goijjé. En en zagat mare Allah taala tarate hána nai. Allah pake tarare hána bondobos gorí de. Ze zagat mare mor báinol fanir dua nai, suana meçi, hé zagat mare Allah taala mas muhaiya gorí de. Faik muhaiya gorí de, hoiron muhaiya gorí de, dhok ókkol muhaiya gorí de. Guilla mas, desitta mas, desitta mas ókkol guman goijjé. Allar meheman. Hén mujahidin asé, hén Allar meheman. Mor báinol, ínor dam beci. Ínore Allah taala beci muhabbot gore mujahidin ókkolore. Pakka mujahidin itarar sáte mamala gin no diya. Tuáñr bútore milawoti mujahidin óiba na, tuñí thori no fariba. No buzó? Ítalla mor báinol, tarare Allah taala beca beci modot ókkol gore báinol. Tara hár halotot mare Allah taala tarare hánar etobare, ilacor etobare, gumor etobare, januaror Allah pake hédmot gora battá. Allah hoiye na, januarore tuáñrar hédmot Allah banaiye buli, tuáñrar faidalla. Tuáñrare Allah banaiye. Zehón tara Allalla boni giyé goi, tamam mohluk tarar ói giyé goi. Mor báinol, aijja tarare raite dine mehénnot goijjé dudda, ki gorí faijjé tarare? Lekin iyón mare koumotte buzan foribo, ahéri hotá yián hoiyum onarare, koumotte ehónor boktot mare ki buzan foribo, ze niki onarare foicá horir mamala ókkol, miça miça hotá hoi hoiyóre dóka der, inotte dure táiba. Dui lombor mare, RSA ye hoiye hoi bade ze hotágin onarare hoó, inotte basi táiba. RSA tte ehón ei somo nai hotá hoibálla. Tara ehón koumore kengori basaibo, koum ehón muckilatot fori giyói, duno ducmonor dormiyanot fori giyói. Gura gura fuain, nojuwan fuain ókkol. Kiyór maáinde handite handite sukor fani fuai giyói, ar sukor fani nai handibálla. Kiyór maáindor fuain nai duniyat mare. Aijja tarar báfa sintat mare aijja, e RSA r mujahidin ókkol. Tara thaim hoçé tuáñra añárare boic dibálla. RSA ye edún faiyé de, udún faiyé de, hode hátiyar bari dedde. Mor báinol, onarare tai hoiyí. Faida luksán duniyan añárar, añára failam, Min Aung Hlaing or faida de luksán yián yó añára failam. Eddurulla onora buzi faijjó, ziyán niki onora añí fotor hotá hoiyí, ziyán onora ere gurufot mare duraiyó, añáre diyó, cúkuriya diyó de yiánolla ó báiyainol. Tarfore yó onora añí foto yián iyótte ahéri boktot mare yó show gorir, uçe de fora zai giyé de óileyó, zin mara dóra asé, inora blind gorí di. Te foto iín óiye de hósusan, to no dari thaing hoódde zaga yiánot mare mor báiyainol, te iye Cong Miyun mare. Te iín añárar Rohingyar fuain maijjé de no, ar 8 tarikor hóbor. Te Oriyar mamala hodún eçe aniyóre de hóde RSA ye maredde hóde saiya hóde RSA ye maijjé de hóde RSA ye mari fele. Mani, ó báiyainol, ehónor boktot mare, lekin zulum zin gorer iín sóiyi, iín 100 mare 110 sóiyi. RSA r fuainde zin zulum gorer kemor bútore, iín sóiyi, tara dalal ókkole yó bout kucíc gorer iínore cupabálla. Lekin Allah taala tarare duniyat táki di félaibo iínor saza. Tara nek ham gorer buli tarar uwa. Allah bordac no goró báiyainol. Hodún mozlum ókkolore tara duk der. Toi onorare mor báiyainol ahéri hotá yián añí hoiyóre céc gorí dir. Allah taala añárare Za kessú hoiyé sóigan fúniyon, mor báinol kessú uore nise óliyo, mind no goríyon. Toi ar zeddúr fare eddúr share goríyon, comment goríyon, like goríyon, noiya báindore aros gorá zar, subscribe gorí rakíyon. Behétorin hóbor ókkol onora fafan. Allah gorá añára beggúnore sóiyi buzíbilla toufik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed.